Rong plem plam ME School along Karbiang long DC ahin pen thengpia rong ki epon. Apia po ke plang sakuri ke do au somar aphan anchi scholarship keron ponchot lapen kiduk BPL au somar aphan ki panungku. Moikro arong kachileng Karbi langso adolong kimi Avinas ronghang ardeng pen kang pupon. Kardong pini aneng sama betalong penili thare mono sengti non betang pen arjoponik tha. Jami pone phai inquiry hini ani adap por phai kri sira achitim apor malong rong plim plam ME School along Karbiang district DC ardeng pen thengpia rong ki epon. Borjana hawar arlo rong plim plam ME School along Karbi anglong DC lapen rong plim plam ME School lothan bang lapen locharle ausomar atum pen World Art Day pamandon. Labang somai cheng chia prang headmaster Munindra Nath Talukdar ahin pensi man kedu DC aphan archoponsi mai pangcheng pon. Labang so locharle ahem along DC lapen than bang lapen locharle ausomar pen thengpi arong ki asai tame mesen pen pachun pon. Labangso school long thanbang bang plido nason si headmaster Munindra Nath Talukdar thanbang Deboram Teron thanbang Kostap Khaun thanbang phi Punom ing tipi napen kaduk kawe pen labangso school long bang plike bra hinian lokachale atum do pusi than pachini khidipi pen Wilson Day Report Kawe Daily News. Chief Minister Relief Fund check Kachangli osomar lapen kiso kachelang ji atum phan keron pon along nijang Karbiang long KSA atum pen ningkang samse ajok pherang ki amai kangni Nijang Karbiang long district kolonga PWDIB along KSA West Karbiang long district committee pen pherang ki amai kangni pon kedam tang jangmi poni phai inkoira isi arni dongkamukam indoor stadium along MLA Rup Singh Teron arideng pen Chief Minister Relief Fund achek keron pon along api apo sakuri kedo atum ausomar aphansi Chief Minister Relief Fund a scholarship check rogon ponchot si hepon long nasi BPL ausomar lapen kiduk kelak ausomar atum aphan kopi potsi Chief Minister Relief Fund scholarship ipon pededlo nasi labang soputhak MLA Rup Singh Teron pen prapjin pen lamkar chipinangji pusi KSA West Karbiang District Committee amai pusat herong hang pen ninggepon atheke Chief Minister Relief Fund scholarship polotang pe kiduk det ke boy det ausomar kacharli bom atum aphansi admission lapen form fill up lapen kopinene ke dorde phophe aphansi panong pi lasi lapuson kiduk det ausomar atum lockdown desi sakori ke do ausomar ke plan ausomar atum phansi pirong ke KSA pen comment tu ne penta ning ingsamsi lasi lasong so aputhak MLA Rup Singh Teron pen klam klar chipi pe polotang de sodak pen chesong nang kokpo lapen laso aka chesong alang kopine kasik sak dokok pelotang te MLA Rup Singh Teron si adai che enang poposi KSA mai posa therong hang pen bang so pherang ke amai long than pachini pon jengkha pen pherang ke chesong timung report Kawe Daily News. Tarik inkorasi Chief Minister Relief Fund check distributions bang so a program dongkamukam kasa stadium long si bang so program bipon kabilo charge song Hamdan District Committee hin pen kining jepon kangtung alang thela pusan lo Chief Minister Relief Fund kibi pon ke kiduk de ke boy de lo charli somarsi ja cement pet ke long nangji agli fan long bang ke dilitung ke thekdam long ateng ko dan boreng warsai government boreng warsai to ek tumsi long pon rong bang ke dilitung kar bilo charli song hin bang ke ningduk pil so that pen prapjin pen itu alang lipan je song pon nang kok ko si kar bilo charle sok bas district hin pen so that pen pachini dulu adong DPL naman tong di pone mamat DPL district ke pone boy DPL smart pasi ya takala Nilip constituency ke parlo chuki hola moikro arong kachileng atowar Karbilang so aroy adolok Nilip Democratic Forum candidate Avinas ronghang methang jongjung atangka pen salok ponsi pini cek adolong Avinas ronghang adeng pen ingpupon
Lakhain koi rapho Nilip constituency ke parlo Chokihula thelang IT adung het kedo mate Chokihula IT pen kilometer ke thom ajak moikro arong kacheleng atowar karbilang so aroy along kedam tang ko an ani pen lone dolong kabedet ajok hawar arat atum kiduk kisung nang labangso kiduk kisung pen kachepajok ji apha Nilip MSC pobito rong pi along apong dolong nang selok pitha bukachuneng gidam ta padolo bonda Nilip MSC pobito rong pi ano kang thong jong ajok salok tipedelo bonta hawar arat atum lahai akisung pen kachepajok ponji aphan puthot hawar arat atum chingbai si Nilip Democratic Forum a candidate Avinash Ronghang along paledam si hawar arat atum kiduk kisung alam cethanam lo lapuson apora hot hawar arat atum pen Nilip Democratic Forum a candidate Avinash Ronghang aphan kachuning depon ateng pen si Avinash Ronghang sitame hawar arat atum aphan kiduk kisung alam the arjulong pen tang chijin sudun si tong sikot pen cek adolong rat kacheleng kidoy muchot jiaphan salok tipon lo karbilang so aroy along ningkan ko an pen loneta sorkar pen dalong kimpi pon pe pinlang posi moikro arong asar pen pherang kiang no pachini pon karbilang penemas council ningkan choksike bata pleng ed aphita bangso aroy along kithir thip adolong nang salok pipelang Kongres a sorkar BJP a sorkar aphan le labangso adolong alam thepali sita nang claim kle ajok moikro lapen sathe tok bi arong arat atum kedam kewang kasik sak thepik lapen dolong kavedat ajok kiduk kisung phonang pik lopta hawar arat atum pen pachini pon lapen aningkan wang ka moikro arong lapen sathe tok bi arong arat chelang si cek adong chukim bomlo athe school kidun ausomar atum aphan kethon kewan lapen khithi borwa kedam kewang labang so alangroy hatpon nangkok puta pachini pon bonta pini ani Nilip Democratic Forum a candidate Avinash Ronghang aning kemi pen rat akisung ki boy kepajok ponji aphan amethang jongjung atangka pen cek adolong kim rang pipon lapen jongsi Nilip Democratic Forum aphan mate niliphan non kerang ji MSC kilik ahot Nilip arat akang hon pen MSC election ahot ongdung awot pen nang pi pen nang phai pondet pulot tangte tithir thip adolong staminili MSC election ki hai pen lote nang salok pipon phitpo puta rat atheng no NDF candidate Avinash Ronghang pen lamchak chipipon alapen non kewang ji MSC kilik ahot ke moikro arong arat apen sarthe tok bi arong arat atum ke Avinash Ronghang aphan se cherap cheto dun pen ongdung awot pen pahai dun pame pu posi NDF asong aphan lamchak chipidun choki hola pen songjatung report Kabidele News lage si nang rap thek bang phu ku sini tum choro lo la pen yuwang ji yo phan sita ni tu non yuwang ya amu ki lik ku sita ni tu an pen ni tum chora ni la bang a khan Kedam tangan kan pendak delong abe mah. kedam tang ni kan pen dak dolong thang nat da ni tum la rong ni sa the tok wi pen moi tro la rong ni sini tum chirung po cek chirung po la sini tum chonai bon asana ki yo ke nang pi bang la lang ni phan te choro lo Halo, ini bangala dak la Jasmet bangala so kabilang so pulo la soro emen hadi. Nama sila bangke Jasmet hala kosan lampu blok pen senang ali lah. To mana nang litum micro rong pen tu tok bi rong la lada. Bangke Jasmet lagi isi economic lifeline boleh pu dia tocok no. Jasmet tok bi rong pen singna rong pen no belek belek tu mong. Papadan bangke isi economic lifeline sono. Sitami ladak bangke ningkan ko ani pen sami towar bang ke dulu sita towar ta hinupik non gari na damuni yang kena dadak bang isi problem ke thenai bang dolong so dolong bang ke bonai ne derlo na si pini bang ke ni tum Jasmet lo ke charli tum han kamatha la ban ke se ne der tum han matha ta si cheka dolong ningka sampai la tum han dak charab dun si pini cheka dolong pinti lo na so cheka dolong bang ke ni tum ning thelo je lo ke charli so mar bala ke se ne der tum han bang ke isi benefit polang tum ali long po pulo la so to na si pini bang ke dak micro rat la pen ke tok bi ro rat chanang pet pe sini tum dak nang dak adem mon ma si ini larong ni rat phan matha pe sim dolong itu pon Pini jangmi poni phai ingkoi rap clear ni wothat langso KSA aro atum arpu kimi kelar amai padopon lapen kedam tang jangmi poni phai ingkoi rai khini ani volong komaji aro KSA atum ta arpu kimi kelar amai paman pon kedam tang jangmi po ingkoi rai khini ani volong komaji aro KSA atum arpu kimi kelar along mai ko arpu ingkosin terong lapen chun tu lobi singa rapaji lapen pini jangmi po ni phai ingkoi rap ki ani wothat langso KSA arpu kimi kacelar amaya long Bronson hanse pensi mai japai pupon mai long alui sarpo aman pen Samson teron KSA Central Committee President Chitongdun
lapen ke KSA Central Committee pen Ojoi Rong Chehon Assistant General Secretary lapen Rensing Rongphar KSA Central Committee Member Rensing Rongpi KSA Central Committee Member lapen Penang An Central Committee nong Klemang Phi lapen Nijang Karbieng Long along KSA Klemang Phi atunta chetong dun lapen bangso amaya long apuna chak choklin pen KSA wathat langso aru Klemang Phi atu pan aku tekpon wathat langso pen Perang ke awareness rong pikir don Abirta Karbi Daily News. Aru atum pini arpu kecil ramai hotalang so higher secondary long padopon lo. Jasmet pet ne tum Karbi lo charlia song tiripia maya hin pen elimina nang dun long labang ke nita ning samlo la pen long Central Committee Assistant General Secretary ake hai Ojoi Rong Chehon lang stame difu pen wang sipi nang chetong dun. Kapang tang thuji aphan an so se kai pen abisi akeli kapang tang thuji aphan ke ajoine longri longpada joine lam ki kapang kapacun je kapacan je phan pini asike bang jilang apor an so se labang so Karbi lo charlia song bang ke Karbeng long rat atum akar I la so kemang hempre ka kachi song long stame kai ki tame Karbi lo charlia song bar jabdun tipo ben pini labang so mai long kimi amai phu da golong komaji aro phan nilitum hukur sing teron phansi pek lo te secretary ar pu bangke robi singnar phansi pekon lo piklo la pen khailong ri karjabji phansi kai ke tame alang nitum tame nang che tudun lo ja pini labang so mai pensi nilitum bange thek dak lo je Karbi lo chale asong bange lam so se nitum bange ta phang ho tu nitum semi tame deng lo la pen je cheparai pon lo je nitum da golong komaji along kisung ke boy konasi la ka chang kiching thu la toklang mo lai hin awareness program hai hi tame ki bidam ji phansi nitum hin pen cheparai pon Olokomaji branch mai phu nang pegdat api pen nitum non kapu konjundang la pen ri mai phu ai hen pen non puthot nitum executive meeting do thuji aso executive meeting along nitum chingwai ponjia sondo la pen pini kustamil nitum Central Committee mai phu akhai central sar theng nok samil nitum than pachini dun lo nitum non akimi body deng dat pen nitum along school visiting padobot lokachengsi Volongko maji cekar tu ahabar langhut tok biarong amekar kamar tok bila pen kare hanse pi asupo raju tok bi awam kiso arjeding klui pen kacholong lok ajok keso kapa meji aphan api apotung kamatha kisung raju tok bi keso kacholong laki ningkan ke thomta sosetang lo sedami pini arni anta kemiang thek avidet ajok api apotung kamatha sung pikan lo raju tok bi awam keso kacholong arni pen pini arni an ningkan ke kesu kacelang idam si tangka maha hem along le lapen hem kacopang reng wo bi chainong long hong he hoi anta cepadoi nang etlo non pini anen ke api apo ardeng tangka ta avidet khangjang lo kesu kacelang dam nang ji adim an ke celang dam etlo Karbia se pen chenglok doktora se anta kedam tang aningkan ke thom angbong celang pon etlo bonta kesu kemi angthek asap sota chelong ledet ajok kesu det raju tok bi akorte rajen tok bi ahin pen Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang lapen langpher local MSc Ramsing Timung aphan nang ramvek tha posi kachuning ri padopon lapen keso dat raju tok bi lapen api apo atum setami Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang lapen langpher MSc Ramsing Timung nang ramvek po posi ning cepat hepon raju tok bi keso dat ajok kacharli anat thuta kengkam chejor dunun edet khangjang lo Kacharli don ke Volongkomaji Rukasen College along si Charlie don bom. Kacharli angdeng laki BA 4th semester angdeng ansi ington nangkok lopusi perang kelong nang pasini don athe keso kememedet ajok lapen kethe kiding atum anta ning keme kanghon kajin sopen nang rabdun vektha pusi kachuneng ripon pado lapen Karbeng long kethe kiding arat atum nang rabdun po pusi keso dat raju tokbita anik cethepon keso dat raju tok biapan kerap kapajir dunang ji adim laki account number 3593613380 Ritual thadlo 3593613380 IFCS code lagi SBIN 0003050 Volongkomaji pen Jisong sing report Karbi Daily News Kardong nilimen rajan tokbi dangil tum kido Volongkomaji bahani adarso mate cekartu nasi nili bong kiso abang kilan nili tum cilang an ta cilang lo Karbia se penceng lo doktora se penceng lo cilang an cilang lo kiso abang
adukta dolo he kiso putang delo pojo stame nilitum abar saya bang cilong ke kedelo kecepatan nangi hormuan ta nilitum padoi piglo tangka maha nona bangki abi dedlo nilitum nirideng lo lasi nilitum kacing honai da karbiang long along cing honai akehai CM tuliram rong hangapan si lili chuning rilo nang nilitum makisung along nang rap dun bek po si nang rap dun bek tha si lilihin pen bangki nang lipan si chuning rilo lapen nilitum lang pher emisi nilitum kecing honai sar ram sing timu kapanta nili chuning rilo nang ta sabak nang mathadun po si nilihin pen banang rap dun po si nilihin pen ning thilo Ton Marley Pinang Nek Sama Berdamang Lapan Sekiri Poneglo Domet Hak Mek Kurwang Tu